Чӑваш Ен, Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗнче пӗлтерӗшлӗ форума хатӗрленет. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сумлӑ мероприяти умӗн йӗркелӳ комитечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум пирӗн республикӑра юпа уйӑхӗн 9-11-мӗш кунӗсенче иртесси пирки пурте пӗлетпӗр. Ӑна тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра пур енчен те ҫитменлӗхсене асӑрхаса палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ларӑва пуҫланӑ май Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов масштаблӑ мероприяти иртнӗ вӑхӑтра ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйту ҫинче тӗплӗн чарӑнса тӑчӗ. Форума хутшӑнакансем пурӑнмалли вырӑнсем тата мероприяти иртекен объектсем те тӗплӗн тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. Спорт мероприятийӗсем иртекен вырӑнсене илсе ҫитерекен ҫулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ҫул-йӗр инспекторӗсем ӗҫлӗҫ. Тӗнче пӗлтерӗшлӗ спорт форумне медицина ӗҫченӗсем те хатӗрленсе ҫитнӗ. Ку тӗлӗшпе Сывлӑх сыхлав министерстви пуҫаруллӑ ӗҫлет. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ырӑ хыпарпа савӑнтарчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум мероприятийӗсене республикӑри предприяти ӗҫченӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт комплексӗн ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр хула фестивалӗ иртӗ. Программӑна 60 тата 100 метра чупасси, тӑршшӗне сикесси, ишесси, утасси тата тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те кӗреҫҫӗ. Пысӑк тӗрӗслев хыҫҫӑн вара кашни хутшӑнакан хӑйӗн кӑтартӑвӗсемпе алла удостоверени илет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.